сомоҕо күүһэ Сунтаар уйгулаах ыһыаҕа диэн ааттаах Сунтаар улууһун үрүҥ тунах ыһыаҕа бэс ыйын 18-19 күнүгэр гражданскай көҕүлээһин сылыгар ананан ыытыллыаҕа. Быйылгы ыһыахха улахан болҕомтону оһуохайга ууруохтара бастакы күн түүн биир чааска Сунтаар муҥутуур добун оһуохай диэн рекорднай оһуохай тэриллиэхтээх. Онно бэлэмнэнэн хас субуота аайы сунтаардар оһуохай түһүлгэтигэр түмсэллэр. Норуот сомоҕо күүһэ Сунтаар уйгулаах ыһыаҕа диэн ытык-мааны ыһыахха бэлэмнэнэн сунтаардар хас субуота аайы оһуохай түһүлгэтин төрүттүүллэр. Ленин болуоссатыгар тэриллиэхтээх түһүлгэ халлаан туруга мэһэйдэри үөскэтэн Олоҥхо дьиэтигэр ыытыллар. Иккис төгүлүн тэриллэр оһуохай бу сырыыга Михаил Евсеев Кураһаай Мэхээлэ кинигэтин сүрэхтэниитигэр ананна. Ырыа-тойук уруккуттан да баара, ону хомуллан-хомуллан хомуйан бу үйэлэргэ били этэргэ дылы урукка уһууруллубут, уһууруллубат, күҥҥэ-дьылга уһуураллыбат бу кинигэм таххыбытынан оттон үөрэн-көтөн тураммын кэнчээри ыччаттарбар кэс тылбын ити анаабыт уонна олорон ааспыт бэлиэбин анаан ыыттаҕым дии. Кураһаай куйаара диэн улахан кээмэйдээх, дириҥ суолталаах кинигэ тахсарыгар элбэх киһи үллэстэ. Үбүн-харчытын Анаабыр алмаастара тэрилтэ салайааччыта Матвей Евсеев уйунан күүс-көмө булла. Көмөлөһөөччүннэн буолан, оттон ити Тамара Николаевна барытын хомуйан биэрдэ, оттон олох үүрэн-көтөн, ол наада эбит, бу наада эбит диэтэххэ, дьэ кини кини үүрэр-көтөр. Аһара туохтаатахпын хылайдахпына, бэйэм кыыһым били компьютердиир буолан дьону Натааһа ылманы бэчээттээрэ диэтэххэ кини бэчээттиир. Тэрээһин түмүгэр түбэйдэр оһуохайы көҕүлтэн тутан, Сунтаар оһуохайын түһүлгэтин төрүттээтилэр. Бу маннык оһуохай түһүлгэлэрэ саҥа үҥкүүһүттэри арыйаллар уонна оһуохай айыы үҥкүүтүн сайыннараллар. Ааспыт сырыыга эдэрдэр оһуохай тылын эппиттэрэ билигин бу опыттаах иҥин оһуохайдьыттар этээри сылдьаллар онон наһаа интэриэһинэй уонна наһаа көхтөөх махтанабын. Маннык тэриллии үчүгэй биһиги мантан элбэҕи туһанабыт Дархан этээччилэртэн кинилэр этэллэрин истэммит бэйэбит үөрэнэбит. Салгыы оһуохай түһүлгэтин аны Илимниир кырдалыгар Тойуктаах Маарыйа алгыстаах түһүлгэтигэр олохтуохпут. Мария Капельянова, Вячеслав Алексеев, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.